Tulio hi cu kan Chin miphun a bik in Thantlang peng Thantlang khuangei pawl kan ti lai cu. Hi pawl hi kan dihlak chungah anmah hi an thinlung hi zeitinpi maw an i lawm lai maw, kan ṭap ṭhan lai maw, kan i lawm taktak lai maw tiin an thinlung ah a um deuhpi si le nizan ah Thantlang i tatkung a ngan bikmi kan lak lio ah a deih pe cu ka theih lo nain Thantlang in kan pi pakhat nih Lai hla te hen he a vung sakmi kha ka ruah ṭhan tikah aw kan pitar hna kan putar hna hi tluk hi ram le miphun an dawt le in le lo duh lo na puk an chuaktannak hi kum thum le a cheu si cang ti kha ka lung ah a vung chuak ṭhan i ka lawm zong ka lawm ka ngai dong chia. Zei ruangah Thantlang hi hitin hi kan mipi caah kan ralkap hna nih kan lakpiak kho lo ti hna zong ka vung ruat i keimah tein ka phuhrung pah. Cucu si a zei paoh va si sehlaw kan mipi sinah bia kan i kam cangmi kan tlawrh lai lo. Kan i kammi a zeitik hmanh nih mipi hi hlen kan hmang lo. Kan ruatmi kan i timi Thantlang zeitik ni caan ah kan lak ṭhan thiamthiam lai. Kan lak ṭhan khawhnak ding ahcun kan mipi, kan nu le kan pa nan thazaang hi kan herh ko. CNF, CNA khoika in a chuakmi si lo, kan mipi chung tein a chuakmi a si. Thantlang hrimhrim hi cu ralhrang pi le atu ah Kukal te hna kha zoh u law Wikipedia kha zoh u law a bik in CNF CNA nih an train-nak duh tawk in CNF CNA sport bikmi ti bak in khan tarlangmi theihmi tamhmatmi a rak si. Nihin tiangah khakha a si. Cun Thantlang hi kan Chin dothlennak ah vawleicungpi nih nuai u taw hlan dah kannih CNF, CNA, CDF pawl i kan dothlennak hi zeidah a si timi hi Thantlang nih hin vawleicungpi hi a theihter mi a si ti ahcun ka palh lai lo. Nuai u taw hlan in hlan in siseh, nuai u taw hlan in a chuak hnu zong ah siseh, Thantlang kan khuapi hi cutin cun a si. Khuapi ka ti tikah a bik in khuapi chungah a ummi, Thantlang peng chungah a ummi kan mipi hna hi nan si. Nihin ah Thantlang a hmasa bik ah Ralhrang nih inn le lo a kan tuahpiak. Kawlram chungah myo chung i taing ṭhaṭha, inn le lo ṭhaṭha tein aa hrawk hmasa bikmi hi Thantlang khua a si. Noi U Taw Hlaing cu Kawlram pumpi vialte ah a hmasa bik cucu kan si. Zeimawzat Thantlang hi lak ṭhan ding cu kan i timh i cucu kannih kan namh kho lo. Nau kan fale hna nunnak zeimawzat a liam, hliamh tuarmi zong an liam. Asinain Thantlang kan mipi ram an dawt caah kan umnak Pathian nih pekmi ram chuahtak an duh lo caah a ngah lo. Hihi cu kan lut khawh ṭhannak tiang tiin dothlennak ah kan mipi nih na kan ṭanpi. Atu hi nihin ah khakha tilim operation tiin khan chuak lak in hi tawn chuak lak in atu ah kan doh cuahmah mi si le nikhat hnu nikhat ral kan donak kan i timhmi vialte Pathian kan sin dih ṭang kan mipi nan lung a ṭhawng. I atu ahcun nizan tiang kha kan ruat ning bantuk ka ruat tawn ning bantuk keimah pumpak le hika upa cheukhat nih kan ruat tawn bantuk zeidah an lawh hnga kan lawh hnga ti le ruat ning tein Thantlang khua a ṭhingmi ralkap A hmasa bik ah Sikku ranak tiin Hakha Thantlang khakha kar i vung ṭhut hmasa i nikum i kan sungmi Utu tlang ṭha tein kan vung ṭhin ṭhan khawh. Hnu ah Thantlang kan vung ti i Thantlang hi atu ah Hnichauhku timi takkung hi Thantlang hi a ngan bik a si. Atu hi an i chiah dan hi Thantlang hi Hnichauhku lawng si loin Hnikhunli ti zong kha an rak um chih. Hlanlio cu tampi an rak um. Atu cu kha pahnih kha an tang le cu ralkap pawl ah atu ah Hnichauhku kan timi takkung hlunpi kha hika hin command and control an tlaihnak a si i khakha kan naule nih ngamh taktak in an vun namh cawl i zeimawzat kan i kap. Drone hen kan phomh, annih le zong vancung a kan phomh ve, kan phomh ve. Hakha i miakpi in cu karlak ah Hakha lei in Sikku rami timi khi Hakha khua an chuahpak in khika in Chinland ralkap simi CDF Hakha an ung sawsawh bak lo. Cu kap ah cu an va khamh. Cutin cun atu ah kan tuah i nizan kha a ngan bikmi takkung kha lak khawh si le a chung ah ruak kha pali panga an hmuhmi kha um meithal zeimawzat a um i zeizat ciah timi zong hi aa chimthiam lonak cu um rih. A chan cu kha Thantlang khuapi chung a ummi ralhrang kha Thantlang khuapi chung i khan an chuak kho rih lo. Kanmah nih chuaknak kha hrimhrim kha kan pe lo kan ti lai. Kha in a chuakmi takkung i a chuakmi pawl kha takkung in khan an chuak i khua chungah inn le lo ṭha taih in i buknak a ṭhanak ah khan tlik zam ding cu ti an i ṭhenṭhek hoi. Cu pawl kha an si tikah atu ah cu chungah cun Lai holh in kan ti ahcun va pelh in kan pelh kan ti lai maw an i pelh thluahmah lio si. I ralring ngai caan cu si fawn. Hika in chungkhu timi cu nan theih bantukin ruat lo piin khoika dah an i thuh lai le khoika in a ra te lai ti zong kha a ummi si. Ka ti duhnak cu Thantlang khua i ralhrang takung i chuakmi siseh, a dang le dang le hi tin an i ṭhial. Cu hlan lio Thantlang bantuk kha si ti lo. Kan mipi an um lo tikah khin inn le lo zong khi pakhat hmanh a lang ti lo. Cutin cu a buk dih i hmuh thiam khi si lo. Aw, cutin cu atu hi dirhmun kha kan phan. A ngan bikmi takung Kannih nih kan chim lengmangmi Thantlang khua sikkong si hi a thianghlim taktak rih lo, a chungah cutin cu i doih dih, i vei dih rih kha si e kan timi kha si. Le a ngan bikmi takkung kha kan tlak hnu ah kan hna a vung ngam. Cutin cun atu hi kan naule vialte hlan lio ah Thantlang i kah lio kha ram le miphun caah nunnak a pekmi hriamhma a tuarmi zong tampi an um i Atu ah thazaang thar kan vung lak ṭhan tikah teinak hi kan vung hmuh thluahmah tikah kan naule zong an thinlung kha a thar in khan a vun um dih ṭhan i tu hi cu dirhmun ah kan um. Cucu atu ah nihin ah Thantlang kan sining si i Thantlang lawng kha a ngah lai lo. Hakha Byuha kong Dutiya tainghmu a ṭhutnak si. Thazaang hi an ngei. Hi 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 Thantlang le Hakha hi cu hmunkhat bantuk hin ruat ko. Aa nai tuk. Hmailei kan ram ṭha sehlaw Hakha Thantlang hi um te lai lo. Aa peh dih ko lai. India lo hi kan nan thei cia bantuk si ko kha. Cu phun kha si le khi ka in a ra khawh lo nak ah hin veng peng khi hau. Cucaah kan ti duhmi cu CNF CNA hi kan ṭhawng peng a hau ko kan timi. A bikin tuzan cu hi kan Chinlung media chim ka duhmi hi CDF kha ṭhawng hlah seh ka ti duhnak si lo. Hi Chinlung media timi kha atu ah CNF CNA Chinland Club nih supporter pawl nih hi kan upa le nih tawlrelmi si tikah kan ṭhawng a hau. Kan ṭhawng lo cu a ngah lo kan ti lengmang mi hi a dang pawl kha ṭhawng hna hlah seh kan tinak si lo. Hmunkhat i rian kan ṭuan ṭi. Annih CDF bu kip zong nih anmah zong an ṭhawng ve bak hau. Kanmah zong kan ṭhang ve bak hau. Asinain lungrual tein raldohnak ah one command an um seh timi cu kan duh bikmi si. Cucaah kan lak ciami hmunhma kan khuar ciami ahhin thazaang ṭha tein kan ser a hau. Hihi hmunhma hi kan lak dih cang, a za cang ti kha a ngah lo. Um chih khi a va hau i asinain kan i ralkap kha cu mah i defense le security lawng kha kan lak lai timi si kha. Uknak kha cu anmah tein local uchuye pawl nih an i ser te lai. Kannih cu ral kha kan rian si. Kan i ti pengmi cu si le kha pawl kha cu ram sernak kong ahcun Chinland Council Chinram acozah ti kha a um cang, kan ngei dih cang. Uknak sernak ding ah ready kan si cang. An ser ciami tete zong kha a um i kha pawl zong kha a ṭhawng khawhnak caah tiin kannih kha kha vialte caah ralhrang kha an um lo hau. Kan mipi an tlonlen khawhnak caah ṭha tein rian kan ṭuan khawhnak caah kan ram sernak caah ralhrang hi a um lo hau kan timi cu si. Khakha kan rian si ko. Ukchuye timi Chinland Council Chinram cozah hluttaw anmah tein khan an ran lai. Kannih cu ral bak kha kan doh lai, kan ram kha kan veng lai. Cu tiang cu kan i hmaithlakmi si ti hi voi za kan chim cang i kan thinlung a vaivuanmi hi kan um pah ṭheo. Cucaah dothlennak cu kan thinlung vaivuan hlah seh ka timi. Dothlennak cang kan i pek fek caah cun hruh hau ka timi khi si. Molh hau ko. Molh chih hruh chih khi hau. Cu lo cu kan thinlung kha a vaivuan peng lai. Tuzing a thar i kan thinlung vaivuan ṭhan hlah seh. Dothlennak kan tuah hnu lio ah cun ruatnak kan i pek lai. I thangchiat hlah usih. Kanmah le kanmah chung. Cutin cun atu ah rian kan ṭuan lai. Thinlung vaivuan ko ahcun a zeihmanh nih teinak he kan hmuh khawh lai lo. Rian kan ṭuan paoh ah atu i tilim operation kan tuah lio si. Kan thinlung vialte hika hin chia ko usih. A dang ka ruat rih hlah usih. Cucu a zei ruangah Thantlang khua lak ṭhan ding ah kan ti le nunnak a pekmi kan ralkap pum tlamtling lo in a um cangmi kan mipi kan ralkap Thantlang khua chuahtak in kum thum hlei chung mi khuami ram ah inn le lo ngei lo in Thantlang ah inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha um komi mi khuami ram ah mau inn te ah refugee bawan a um komi plastic inn tang ah a um komi mi khuami ram ah duh tawk in um kho loin mi khuami ram i ṭhihruainak tang ah ralzam kat te he aa veimi fale zong sianginn kainak zong a ngei ti lomi kha pawl kan mipi hna kong kha ruat chih in kei hi zeidah ka tuah herh ti kha i ruat ko usih. Kan tuah ding kha dothlennak teinak kan hmuh khawhnak caah thazaang chuah usih. Kan ti lengmang mi cu si. Kan ti lengmang mi cu si. Hi tluk in atu ah dusa dusa tein kannih cu zeihmanh nih khan i nautat ding zong um lo. Miphun tlawmte kan si. Kawlram ah sifak mi kan si. Hriamtlai bu lakah thazaang a der bikmi kan si. Cucu a fiang asinain kan ram le kan miphun caah ti cang ah kha cun kha vialte ka philh lo. Ka ngeimi hriam le nam, ka ngeimi fimthiamnak he, ka ngeimi chaw le va hen keimah tein kan doh lai kan timi cu cu. A ṭuan lomi cun a ei zong ei hlah seh ti cu pei si cu Baibal nih. Atu hi kan ṭuan hi. Cucaah thazaang a ngeimi hna nih teinak an hmuh poah ah kan thinlung kha dong hlah seh. Kan ti khawh tawk in kan in kan tuah lai. Ti i atu nizan tiang Thantlang zong kha takungpi kha kan lak ko. Sinan zanglei paruk le cheu ah jet fighter bak nih tak kumpi kha kanmah kha hmun an khuar lai a kan ti caah a rak kan thlak ko. A rak kan thlak. Kan ralkap CDF ralkap pakhat cuka cu nunnak nizan zanlei ah khan kha ah khan a pek ṭhan. Kha bantuk kan nau le an thi an lo tikah cu kan a ummi a hoi le zeitluk dah an lau lai i an thin a hung lai i an ngaichia lai. Cucu a si. Cucaah a si ahcun teh kannih hi teh zeidah kan tuah lai? Rian cu khinh ciami kan si. Nan si. Hihi kan au lengmang mi cu cucu si ko. A dang hi ruat ding. Kan mipi nih i lungrual ko usih law au khuan hmanh nih hi a hau lai lo. Kan thawngpang ṭha lawng kha thei ding kha si. Cutin cun a si. Asinain ralkap timi cu taih jing ti sau ti sau ning taih kan si caah i ti sau peng cu a hau i atu ah Chinlong media hitin au peng mi cu si ko. Chinlong media lawng si lo. Media kip nih dothlennak ah hin an rak pil dih i cuti au cucu khuang cucu pek cucu cucu si le kha nizan zong Mei Aung Hlaing a um kho ti loin Naingandaw Min Khun ti kha si le saupi a chimmi zong kha nan theih. An sung thluahmah cang ti kha cu aa fiang ko a bia. Hlan lio ah CNF CNA NGO tata zeihmanh an si lo. Nizan ah zei ruangah a ciamphet CNF CNA nih cutin a kan tuah, AA nih cutin a kan tuah, a Sian Myo Paing Tong Phuai nih cutin a kan tuah, AIO nih cutin a kan tuah, KNU le KNPP nih cutin a kan tuah, NUG nih cutin a kan tuah. Hi pawl hi kan bungyantu a si tiin khan a kan phuang ko kha. Hlan lio ah Ming Aung Hlaing zeitin a kan ti nan thei ko kha. Nizan ah zeitin a chim hoi cang. Cucu kan mipi nanmah thawng in si. Nanmah thawng in si. Ngei lo bu tein kum 30 le kum ruk chung kan rak cawlcang. Atu ah ka khat le kan chim ahcun Mei Aung Hlaing bia a chimnak kha nan thei dihmi kha si ko i khakha kan lampi bak si ral ral kan tei hlan tiang kan duhmi kan phan khawh hlan tiang ralhrang nih bungjan tu a kan ti zong ra kan ti ko seh a ciam pheh phoi si ra kan ti ko seh a poi hrimhrim lo kan ram kan mipi kan miphun kan zoh hau ko kan duhmi tlamtling rih lo tlamtling khawhnak caah kannih cu ral kan doh lai Kanmah tein ram hi kan Chin miphun bang nih kan i ser pah lai. Cucu kan i hmaithlak ah atu ah kan kalmi cu si. Cucaah kan thinlung dong hlah seh. Teinak kan hmuh thluahmah, kan hmuh thluahmah. Cucu si. Ram chung i ral kan doh lio i khuate le kan mipi nih zeitindah an cawlcang ṭha tein kan theih. Zeitin an cawlcang timi hi an um kho ve bak lo ahohmanh nih cawlcang dih. Cucu a si. Kan nubu pawl khupbil i thla kan cam. Kan pale pawl kan hermi vialte zeitin a ka tuah ve lai ti kha si ko. Cucaah ramdang lei nih rak kan cawt ko. Nan ngeihchiatnak chawva he ral he kan dohṭi lai. Cucu Pitu Tawhlan i miphun dothlennak kan ti lengmang mi cu si ei timi te kha atu ah vun chim le vun cah kan duhmi hna cu si tampi ka lawm. Tatkung hi a ngan bikmi hi chokku kan ti le atu hi ka hin Thantlang ah hin hi chokku lawng si lo i hi khun li timi zong khi an um. Kha hlan lio pin a dang pawl cu an soh dih cang. Tam nga se nga te hna, tong se tong te hna an ra i ti khat lio kan i ṭhuat lio kha. Atu cu cu phu hnih lawng kha an um hlei ah Utu tlang kan lak hnu in ralhrang pawl a sohmi pawl kha an um ve i kha pawl kha Thantlang lei kha an rak i fon ko cu. Palik zong kha an um rih. Cu tikah chim ka hrelh sualmi kan naule an thiam ngai kan ruat ning te khi si ko kan timi hi. Takkung kha an lak i takkung hi an mai Thantlang khua chungah cun an central kan ti ahcun ka palh lai. Cu ahcun a ngan bik pa hi a ṭhu i cucaah a main command and control hi zeitin ah kan hrawh khawh lai ti khat bak kha an tongh hmasami cu si ko. Hi ti na ruat ko. An tongh hmasami si le kha an vung tongh khawh tikah nizan an ruak kha pali panga kan hmuh. Hma pumi zong kha an um ve ṭhiamṭhiam lai. Kha pawl kha an chuak. Cu Thantlang khua leng ah kha an chuak lo ka ti kha. Khua chung ah an duhnak paoh ah ka timi cu Pathian nih thluachuah Hakha Thantlang hi pek ngai. Thantlang khi inn ṭha lo ṭha taihta a sau a u timi khi a tam tuk. Cu ah cu an himnak paoh ahcun an va um dih. Nain Thantlang hin kan um lonak a sau tikah ram kan ti lai cu a buk ngai cang. Hmuh khawh khi an si hoi ti lo ka ti kha. Cu ahcun i kawl khi si. Khakha nan i fiang cang lai. Cucaah sakhan taktak timi hi an ngeimi cu ma takkong le palik sakhan kha si. Palik sakhan cu sakhan bak cu si ve. Hlan lio zong khat khatin khan kan rak lak cang kha. Kan hrawk dih. Cucu si. Cu kar ah kan lak lo hnu ah zeimawzat cu an i tuah ṭhan ve mi zong khi a si lai. Cucaah sakhan taktak bantuk in a ummi cu atu ah Hichoku takung Hichoku kan timi hman nih khan hi khun lei kha dakaw an va chiah cu. Palik ah khan Hichoku kha an va ṭhial hoi cu. Aw cuti cun an um le. Hi pahnih bak si le pakhat kha cu kan lak dih cang. Nizan zong kha kanmah kha kan um lai an ti caah chief fighter nih a rak kan bawmh i cuticun hi choku kan lak ciami cung bak kha a rak thlak hoi. Palik lawng kha take sakhan bantuk a um ve mi si le cu zong cu a rawk dih viar ka ti duhnak cu cuka an um cuka an um timi hi sakhan bantuk si lo i taih inn chungah cuka cun cuti cu an um dih. Sakhan taktak kha a si ti lo. Cucaah va pel in kan i pel le ka timi kha a chung an um rih, a leng ah khin an chuak rih lo. Kanmah nih kha kha cu lak kho bak ding ah kan timi si. Cucaah khoika paoh ka chim tikah Thantlang kan lak dih cang, sikong si an thianghlim cang ka ti lai lo. A tangmi khua chungah an um rih. Hi pawl lawng hi chuak khawl an tei khawhnak nih atu ah kan i zuam cuahmah lio a si. Kan rianṭuannak, kan dothlennak, ral kan donak he kan ṭhangcho thluahmah, hmai kan kal thluahmah he timi khi ka chim. Cute cun rak ka theipiak thiam u law. Cute cun si. Sikku ra khawh lonak caah Hakha le Thantlang kha kan tongh hmasami cu si le kan tongh hmasami si. A bikin kan nam hmasami Hakha Thantlang lam a ṭhing bikmi hi vei ah le khi Zophei ram lei kal kho lonak ding ah timi hi lungkhar kha a zici taktakmi kha si le lungkhar kha zeimawzat kan i cuh ngai kha atu cu lungkhar lei kha kanmah nih hmunhma kha vialte kha an nih kha an suhtak dih. Cu atu ah an umnak ti ah cu Hakha site lei atu ah kan ti lai maw zei Timit le Hakha kar cucu Hakha bantuk kha si cu Hakha khuachung bantuk kha si cang. Rawl u pawl thlan mual an tuanak Hakha in a chuak lei kha a si ka cu Hakha khuachung bantuk in kei cu ka hmuh hika tiang kha hika lei sai vialte kha cu kanmah nih an nih kha vialte ka rak kho lo ding kan kan i khamh khawh dih cang. A bikin kan lau tukmi auto tlang kha atu tiang ah ṭha tein kan ṭheng ka ṭhing peng kha a hau. Si. Kan timi cu si i kan lak hnu ah a dih cang ti ni kir nga lo. Si. Ralkap timi cu kir nga lo. Um cih kha hau, veng khi hau. Cucaah thazaang hi kan here kan here. Cu zat hi a za ku cang lo mu ti a nga lo. Kan her hin thong kan tuah lengmang lai ziah CNA CNF lawng nih thonghra kan si hau kan timi hi zei ruangah cu pawl cu si. Hi hnu ah ral do ding hi a tam tuk rih. tei khawh lo in kan tuah lai kan timi cu a si le Hakha le Thantlang kong i cucaah atu ah kan zoh ding cu hi Hakha Hakha le Thantlang ka Hakha zong hi zoh sawh ding si lai lo. Hakha le Thantlang hi kan ram hi hmailei a ṭhangcho selaw khua khat in a chuak dih ko lai. Aa nai tuk cu taktak ti ahcun hi hnu hmanh nih kan ram hi a ṭhangcho rih hoi ahcun kanmah te nih kan i ser khawh ahcun Falam le Hakha zong aa pe dih ṭhiamṭhiam lai. Ziate kan ram hi a bi te. Cutin cun atu ah sining khi a si i cucu nihin ah kan dirhmun le tuabia na kan halmi cungah kan leh khawhmi siseh law.